gengh ih hnoi naaiv se gorngv taux naaiv ih hnyangx aqv, gih hoix hnyangx, 2019, ih hnoi hoqc taux naaiv oc. Liuz aqv, aengx jiex mingh bieqc wuov norm hnyangx, mbuo hiuv duqv taux gaengh zaangv hnyangx, 2020, zih hlaax saeng-yietv. Naaiv zih hlaax saeng-yietv naaiv, zih hlaax faix, zih hlaax saeng-yietv, gaengh jaapv naaiv, dengh mauz, ciev, nyouz sokv, mienz hnoi, mbuo hiuv duqv taux naaic mi'aqv. Zuqc nzunc naaiv, jiex daaih 12 jinh, hoqc taux mbuo wuov weekday oc. Hnangv mbuo gorngv yiem Monday to Sunday. Liuz naaiv mbuo longc naaiv Janx-Kaeqv nyei da'lauh aqv. Mv bung mbuo mienh nyei, Janx-Kaeqv nyei. Liuz mbuo gan jienv doqc oc. 星期一， 星期一， 星期二， 星期二， 星期三， 星期三， 星期四， 星期四， 星期五， 星期五， 星期六， 星期六， 星期七， 星期七。 OK. Naaiv se 星期一 naaiv, mbuo gorngv 一二三四五六七 naaiv, 一 se Monday, 星期二 se Tuesday, 星期三 Wednesday, 星期四 Thursday, 星期五 Friday, 星期六 Saturday, 星期七 Sunday. Liuz mbuo mienh nyei, mbuo gan jienv gorngv oc. 星期一, 星期一, gix nor wuov, japc yietv, beng ding muh gix norm gix oc. 星期一, 星期一, 星期二, 星期二, 星期三, 星期三, 星期四, 星期四, 星期五, 星期五, 星期六, 星期六, 星期七. 星期七。 OK. Liuz aqv, maaih ninh mbuo gorngv, maaih deix ninh mbuo gorngv, 禮拜一, 禮拜二, 禮拜三, 禮拜四, 禮拜五 naaic, all calendar naaic mv maaih. Everybody zoux calendar naaic ninh mbuo maaih. Mv gorngv haaix nyungc mienh zoux ninh mbuo zoux mv deix daaih. Wuov 禮拜一, 禮拜二, 禮拜三, 禮拜五, 禮拜六, 禮拜七. Naaic se ninh mbuo gorngv hnangv, mbuo gorngv hnangv. 禮拜 naaic hnangv mbuo gorngv, mbuo ndau ninh mbuo church group, ninh mbuo gorngv, mingh zoux 禮拜 aqv nor wuov naaic. I don't know 禮拜 naaic, but could be Sunday, could be Monday, naaic gorngv 禮拜 hnangv. Mbuo gorngv naaic 禮拜. Wuov nzunc naaiv, yiem fiev naaiv, 禮拜一, 禮拜二, 禮拜三 naaic, yiem fiev naaiv. Liuz naaiv mbuo haaix dauh zoux, haaix nyungc mienh zoux maaih ninh mbuo a'naaiv. Mv baac mbuo nyei mbuo translate hnangv nor. Liuz norm gix, norm gix naaiv, gix naaiv dongh naaiv oc. Liuz japc yietv beng deng muh gix norm gix, nongc naaic, 星期一, 星期二, 星期三. Liuz japc yietv. Mbuo mienh mv fiev hnangv nor, fiev mbuo daaih nongc nor. Daaih yie bun maah, japc yietv, japc yietv, beng, beng, muh, muh, okay. What's the next? Gix. Yeah, nongc norm. Naaiv mbuo nongc norm. 星期一, mbuo longc naaiv mingh. Benx zuqc norm qiex ninh yiem naaiv norm nzaangc gix. Maaih deix mv gaengh hiuv. Mienh gorngv ov. Naaiv gorngv 星期一. Naaiv mbuo mienh waac nor gorngv, 星期一. Naaic hnangv, yietv nyeic faam feix hmz luoqc cietv betv juov ziepc, yietc dorng ga'ndiev nor. Yiem yietv naaic 11 liuz mingh wuov zoux aqv, Guangc Dong waac. Mbuo zuqc yietc i buo biei biaa juov ziepc heix luoqc ziepc hnangv. Yietv naaic mbuo nongc wuov, ninh mi'aqv. Maaih deix gorngv nyungc mbuo nongc jienv wuov saauv njaaux fu'jueiv gorngv yietv nyeic faam feix hmz luoqc cietv betv juov ziepc hnangv nor aqv, dorngc deix. Ih hnoi first hour mbuo lienh lorqc mv deix. Second hour mbuo daaih mingh wuov sokv, over, over, over. Yaac zuqc taux mbuo zieqv duqv deix nzaangc. Naaiv hoc naaiv taux, yie gorngv taux August naaic, I don't think you guys can keep come until New Year. After New Year taux March wuov, buangv yietc hnyangx. Okay, mbuo keep come. You take care 700 people. May, I don't know, maybe over 500. Mbuo mbaeqc hungh muangx kaiv mienh. Yeah, 700 mienh, mbuo ganh nyei duqv maaih over 500 mi'aqv. See, think about mbuo zuqc mienh. Yeah. Hnangv nor nzunc naaiv, mbuo fiev nzengc deix maah, fiev copy nzengc. Benx zuqc yie fiev naaiv, naaiv yie oix yietc bun mbuo lienh lorqc deix fiev deix, deix gauh jangx deix. Gorngv yie mborqv cuotv daaih print bun jienv mbuo naaiv, easy bun mbuo haic, mbuo mv duqv fiev norm nyei wuov, okay. Nyungc nor naaiv aengx daaux mingh mv bung, taux naaiv dauh horqc saeng gorngv dangh. Naaiv meih hoqc duqv i buo biei biaa hlaax nyeic naaiv, meih haiz feeling taux meih mv gaengh hoqc wuov taux ih zanc naaiv, meih hiuv duqv hnangv nor? Ih zanc naaiv hiuv duqv camv deix lorqc, mv baac jangx mv gaengh duqv nangc. Mbuo mienh nyei waac, weic zuqc mbuo benx nyungc mbuo mienh waac zuqc longc deix Janx-Kaeqv nyei, daaih auv benx mbuo mienh nyei, naaiv se aqc nyei longc daaih mv zeiz yaac duqv haaix dauh haih liuz future yaac haih duqv longc camv. Yaac liuz aengx taux right now nyei mbuo zungv liemh zeih mangc guangc yaac maiv haih, mbuo zuqc corc maaih mienh caux longc jienv mbuo zuqc nor auv longc. Benx hnangv yie naaiv, yie haih 國語, haih 國語 liuz aeqv, wuov nzunc aeqv, cingx daaih auv benx mbuo mienh nyei, se aqc nyei mv baac mbuo daaih yaac tengx duqv meih family. Liuz benx next one Kaeqv, meih haiz feeling yiem meih beginning hoqc wuov daaih taux ih zanc haiz hnangv nor. Okay. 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 Liuz nyei mbuo zuangx mienh haaix dauh haiz jangx zuqc oix hoqc nyei, yie benx wuov volunteer, volunteer koi jienv every Sunday hoqc. Okay, gorx-youz mbuo mv dungx gorngv, o, mingh zuqc longc nyaanh naaiv hnangv nor mv maaih. Yie oix zunh bun mbuo Iu-Mienh dorn dauh dauh hiuv duqv mingh zinh longc nyei, caux ninh mbuo lunx mv baan nyei fu'jueiv mv baan. Ih zanc naaiv volunteer hoqc, mv deix maaih volunteer i dauh horqc saeng za'gengh longc qaqv, wuov maaih hnyouv hoqc. Nyei ndau haaix dauh hoqc nyei daaih lorz wuov fongc nyei biauv oc. Yiem naaiv nyei North Sacramento bung koi jienv nyei oc. Laengz zingh. Yie mbuo aengx gorngv joux. Haaix dauh hoqc nor ninh daaih, wuov Sunday, every Sunday ninh daaih koi jienv yiem naaiv 4 โมง mingh taux 4 โมง. Mbuo haaix dauh duqv oix hoqc nor daaih, ninh mv longc nyaanh lorqc, ninh njaaux ninh oix gengh wuov yietc zungv mienh. Okay. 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 Nyei nor oc, we gonna go next step. See you later. We have a video clip come up. Next one, okay.